Sizin adınız nasıl? Benim adım Vahit. А фамилия нас? Фамилия нас Кульфединов. Кульфединов. Каждый день его Насол кой где? Асан кой. Бу Ислам Терек? Ислам Терекский, Кировский район диедлер вообще. Ислам Терек бизин. Янда насол кой лер варди? Бизин кой янда ма? Аш халдин кой бареда. Сум корпичтин кой бареда тада кой лера. Солус кой бареда. Уда асан кой диедлер, русский асан кой, татарский асан кой диедлер вообще, бек кой бареди, ян-яна шарпшим. Сын бізді 49 жылы шықардылар, уақта яш едім, мен 15 жашында едім вообще. Баяғы хатырлайсыз. Абет. О, джинг башлады, джинг башлағаман, октябрь айында мы, ноябрь айында мы немцы келіп шықты біздің көйге. Немцелер келдер уже кепеге. Бекін білесінде оқығасындар. Сразу келіп шықтылар. Аннасын, Джингбаш нағаман біздің көйін янында бір километр қадар ерде окоп қаза башадылар. Окоп. Шүкір дүрені тұр. Біз балалар барсақ онда, я бұл не болжақ бұл шүкірің ішінде десек, танк ережек мұнда дейерлер. Азит Продит танка у Якоба кино. Шнайкен, 2 метр примерно глубина, ширина, шнайкен. Сам немцы келдер, бізді көйіп қудылар вообще. Берде тяжелая война будет, дедлер. Анда руслар, мында неме, бізді көйден қудылар, 40 километр кетіңіз. Сторон джан көйді, көйден көйді, халқын әрпісі қудылар көйден. Ана кеттік, сам, бір 10 күттен көйге бардық біз, анда анам сойлары байды, анда отырдық өпшім. Насыл район? О да Ислам Терекский район еді, Кировский район еді. Анда отырдық біз, 3 айдан соң бізге комендант пропуска берді. Анам мәнекіміз кетті көйге, бабам армияда еді. Бабамның сразу армия қалылар. Бабаңыздың адын асыл? Фазыл еді, Фазыл. Фазыл? Фазлы еді. Ананыздың? Анамыздың адыр еп шықайды. Сон бабам Подмосковый Тула деген шер бар екен. Тула. Ойырлерде бір жерде тұрды бабам. Анасын... Сақ қалды бабам? Йоқ, қақойда сақ қалайжақ. Йоқ, женгте, яда женгте өлді. Женгте өлді. Неме, аннан оларды... Элитрудармияда өлді. Аннан оларды переводіп ауыштырғанлар Сталинградқа. Менің адам, анам адам репшіқайды. Репшіқа, топырақ жана, су жана деп язды. Сталинградта. Бізді, балалар құл едік, топырақ жазылып, су жазылып. Құрады да, айт болды. Сіз Қорантада қач балайдыңыз? 6 балайдық, 2 қыз, 4 олар. Ек қыз Оралда өлді, Оралға вишалайызды дереміз да. Сүргінлікке Оралға түшті? Да. Насыл өлді? Молотовский областға шықты, Горд Молотов, еді вақыты, Горд Молотов. Шерге түштіңіз? Ну да, керпішін зауытты шағаштық біз, керпішін зауытқа қойды бізді. Балаларыңыз әпсі сақ қалды? Әп біз сақ қалдық. Біз анда керпішін зауытты шағаштық, андасын бізді 6 ай болды ма, 1 ил болды ма. Біз анда қырсызлық ете башылағы, ашымыз. Керпішін зауыттан елгін 5-6-тан 10-дан тола қырстаймыз өпшім. Ая бәркек, ой керпішін зауыттан немесі бар еді, как его барақлары, яқын бір 50 метрдір да. Абетке үйге барамыз, 5-6 тола алып кетеміз, ақшам қайтамыз, 5-6 тола алып қайтамыз, онда 20-ші қапшын, 30-ші қапшын сатамыз. Сон, сіз қырсызсыз, ояқ дәрілер, бияқ дәрілер бізді Оралға немеге тауға ауыштырдылар. 100 километр тауда шалыштасыр. Сөйдірім. Сон сіз бүтін яшайыш қанда яшадыңыз? Ну, анда біз яшақ ара, 10 ел немеде яшақшы Оралда. Сен 55-ші жылы визуман келдік Тәжікстанға Горчиковске. Горчиковскеде яшақ. Мен анам, қардашы Иззет деген 39 жылы армия кеткен, дешвитін армияға. Олар 3 жылы сұлғы шетелері ме, кел ме? О, джинг баштамасын қайтып кемеді вапшым. Оғанда кеген, полковник болып кеген, подполковник болып кеген, бізге визу берді, визуман 55 жылы Ленинабад 30 деп келді бізге.
визу. Ну, комендант режим... Да, комендантский режим. Вот все это, да. Сейчас миллиарики те штрак это носил? Мен возьмем это медом вообще. А вот сейчас я шаган ерде ким чалышар? Ну, татарлар чуйды он вообще, татарлар. Ким он хатырлайсыз? Енді атлары несе, түнінді. Білген адамларым, әпсі өлді олар енді. Біз бүтін яшайыш Чкалыске яшадыңыз, да? Йо, она 55-те келдік, сон 89-да мұнда келдік өпсі. Қашым бұл 30 жыл басы яшадық Чкалыске. Ахметшіске? 89 жылым Ахметшіке келдім. Қандашымды яшайсыз? Жыны? Ахмешті, Лиса Украинка деген поселті яшайық, Лиса Украинка. Через дорожный вокзал артында. Наш яшайық. Шымды оғырашыз дуалар япайсыз? Не дуалар япмайым мен, 90 жасынан мен де. Яптыңыз? Яптым, 15-20 жыл. Бүтін омур кім чалыстыңыз? Шофер. Шофер жалы, анда біз леспрам қозда, 10 бала біз татарларына жіберділер курсқа. Платить мне, улар платить лер. Беллер, как спецпенсионерс, постоянно жить будет здесь, деп, без ног, на шофер красна. А на сын шофер волдок, тау таждак, таудан, какой-то узен, узен, какой-то узен, где? Я шесауна старого. Тау таждак, вообще, я шесауна.